ntawm no ntawm laj qhaib na. Yuav ncaim mus rau pem Npab Kas os. Hnub no es dab laug lawv hu dab laug plig, peb yuav mus noj nqaij lawm pem dab laug lawm na. Hnub toj siab no. Dab laug lawv nyob deb nroog os, nyob puag pem Npab Kas, nyob npab npab nauj tas siab na. Mus qhov no mus ces mus kev av lawm xwb os, yuav ncaim kev puas yas lauj. Muab muab cov pas. Qhov no pais ces kev av lawm xwb os, tsis muaj kev puas yas lawm. Kev phem phem tag siab, kev thawv thawv ho. Kev phem tag siab li os, kev av lawm xwb na. Npab Neeb Kaj ces pais txoj kev zoo li no xwb os, nyob deb deb nroog npab nauj tas siab. Yog hais tias mus qhov no mus txog pem Npab Kas ces plaub hau daj rhuv cuag zas xwb, khaub ncaws ces daj rhuv xwb os. Tej ntug kev no ces kawg nrog tshuaj ces twb ev tsis tas cov mus av no. Npab nauj tshaj plaws li os, zov npab nauj xwb os. Kev me me xwb yuav ob peb nyuag lus. Es coj nej nrog peb mus khi dab laug tes thiab mus ua plig rau dab laug na, cov phooj ywg. Li no xwb os, ib chim peb mus txog pem lawv lub zos mam thaij rau nej saib os los. Ib pliag mam los pom. Tsam no ces peb twb txog lawv lub zos, lawv lub zos zoo li no na. Muaj ib co tsev nyob puag sab tod thiab ces lawv pais txoj kev rau tod lawm. Muaj ib co tsev nyob rau puag tid ces lawv pais txoj kev rau puag tid puag tod thiab. Ces tsev nyob tim tej tid, muaj ib txoj kev. Muaj ib txoj kev rau nrad ces pais muaj ib co tsev rau puag sab tid thiab na. Lub zos no ces yog thaum ub peb nyob ntag, tab sis peb nyob rau puag sab tid lawm. Pais lauj, peb yuav pais pem lawv lub tsev ua plig lawm. Pais txoj kev ntawm no pais rau nrad no, pais no lem rau tod ces pais rau sab tid ces muaj tsev ntau puag tid thiab, thaum ub peb nyob rau sab tid ntag. Yuav pais qhov no pem lauj. Kev me tsis haum tsheb pais ces muab tsheb tso nram kev no peb mus pais xwb os. Lub zos no ces hu ua Npab Kas no. Ces txoj kev no rau tod ces nws muaj tsev ntau ntau nyob puag sab tod thiab. Muaj tsev ntau nyob rau puag tod raws lub kwj ha ntawd rau puag pem. Txog nrad ces muaj ib txoj lem rau sab tid, ces tim ces ho pais puag tod muaj cov tsev tod thiab. No yog lawv cov tab laj ntawm lub zos no. Muaj tsheb coj mus tso tod xwb os, tsis muaj chaw pais. Txoj kev no pais rau tod ces muaj cov tsev raws lub kwj ha rau puag pem thiab na. Thaum ub ces peb nyob rau pem cov nplooj tsawb, tim cov nplooj tsawb tim tid. Ces no lawv cov tab laj no ces peb pais pem lawv lub tsev plig lauj. Lawv lub tsev ces pais ntawm kwj ha no rau pem thiab. Kuv niam peb nqa khoom pais rau pem. Nrog peb mus, nrog peb pais khi lawv tes thiab pais saib lawv nawb. Qhov no pem kwj ha pem tsis muaj neeg nyob. Lub niag zos no ces nyob raws kwj ha rau ub rau no, ua plaub tsib ceg kwj ha li ces nyob raws rau ub rau no. Saum roob no, tej no yog mus rau pem roob pem xwb los yeej muaj neeg nyob ntau plaws saum roob thiab. Tim tej tid ces neeg yeej nyob tag rau lub kwj ha rau puag pem li thiab, puag tim tej tid thiab. Lub zos no mas neeg nyob Hmoob coob coob kawg li os, zos Hmoob nkaus xwb, Hmoob li Hmoob xwb. Nyob npab npab no. Thaum ub ces kuv yug ntawm lub zos no ntag, tab sis peb loj ces peb mam khiav peb nyob nram Laj Qhaib xwb os. Cov no ces lawv cov nkauj nyuj. me nyuam yaus thiab. Nce toj nrad tuaj mas sab sab li. Lawv tus nyuj. Tej no, tej no. Tuaj txog na. Peb tuaj txog ntawm lawv lub tsev. Tsis muaj niag me ab laus laus ntawd, nqa rau niag me ab laus koj haus. Haus dej rhaub. Tuaj txog lawm, lawv ua mov. Yuav tsis. No yog tuaj, peb tuaj hu plig rau dab laug na yom, tuaj lawv hu dab laug plig peb tuaj xwb es, tab tom cov ntxhais tab tom tuav qaub, lawv chais taub ntoo yuav tuav taub ntoo noj na yom. Pab no yog hluas nkauj os. Seb puas muaj leej twg nyiam, yog muaj no ces xev haij tuaj es mam li muab rau na, mam li muab npawb rau os. Lub tsev ua mov noj ces zoo no, tseem tab tom ua zaub ua mov noj hauv no. Yom, no. Qaib hu plig, ob tug nyuam qaib me ais, tsis muaj qaib. Saib ob tug hluas nkauj no tseem qaib os. Ob tug hluas nkauj no yog hluas nkauj Hmoob Yaj os, tsis tau muaj txiv li na. Hluas nraug los yeej tsis tau muaj li, tseem xos xos xwb. Leej twg nyiam los nug tau, tseem qaib os. Tus npua hu plig os. Tej zos, tej tsev no. Peb pais noj mov pem tus niag dab laug tsev os, nws tuaj coj peb pais noj mov pem nws tsev. Tus no yog tus niag dab laug kiag, tus niag dab laug hlob tus hu plig ntawd. Tus ntawd yog tus yau, tus no tus hlob. Ces coj peb pais noj mov, ces peb pais saib lawv. Nyob pem kwj ha no, lub tsev lub no. No ces ua teb tej tid, xyov tej qab no tej qaum tsev no, pem ces teb teb pem ub xwb. Tej no los roob teb, zos ces puag tim tej tid, tej kwj ha ntawd mus tsev tsev xwb, sab no tod los tsev tsev xwb. Puag tim ub roob es rau rau hauv tid los tsev tsev puag hauv kwj ha, tsev tsev thiab xwb. Tej no ces teb teb. Tshuav tej no saud ces teb teb puag pem roob pem thiab. Los saib nej. Haus qhov dej tso, dej haus puas yog nyob tom no na nyab? Haus qhov dej. Niam dab laug lawv lub tsev lub no, niam dab laug nom txais tus no, tus nyab, tus no yog nws tus nyab os, tus nyab ntxawg, tus nws nrog nyob tus nyab no. Lub tsev zoo no. Lawv lub tsev zoo no, tsaus ntuj pom tsis tseeb li. Tsev zoo no xwb os. Nyob npab noj ces tseem cov tsev zoo no xwb na, peb cov tsev na. Nplej pob kws dai npawg ntug nplawg ntia no thiaj yog tsev Hmoob os, cov tsev zoo no na. Tseem muaj txaj nyob nram qab cub, tseem muaj pob kws dai nplawg ntia, muaj txav ntxaij muaj nthab, ntsu ntsu nkhawb mas dub nciab na. Muaj kawm nyob saum nthab, cov no mas thiaj tseem tseeb yog tsev Hmoob. Tseem tsev Hmoob os cov no na. Tej tais tej diav zoo li no, txawb li no, tsaus tsaus ntuj tsis pom tseeb. Los kiag hauv no tau mas. Tsis txawj. Niam, koj yog tus teem qhais a? Yuav nrog nej tsa lub xeeb yom, hnub no luag tias peb cov me tub me nyuam luag tias ua tau nqaij tau hno cuaj phaj nqaij yim phaj no rau neb tus niam ua txiv lawm, yuav nrog nej tsa lub xeeb na. Dhau ntawd nej ob tug ua niam ua txiv luag tias cuaj phaj nqaij kom neb tau noj, yim phaj cawv kom neb tau haus. Nej ob tug ua niam ua txiv txhob mus nrhiav nram mab nram suav na, tsam mab pom mab cem suav pom suav luag. Tshuav neb peb tas peb taws nqaij mus luaj liab, peb tas peb taws mus txhuv ntsiab los nrhiav ntawm peb ua tub ua kiv, ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv no na mog. Ces kab tias ua no yog, nej luag tias kev neej kev tsav, luag tias nej cov laus pem toj los yog nram hav na, hnub no nyob li nkawd ob tug ua niam ua txiv luag hais tias yuav nrog nkawd tsa lub xeeb, hnub no ua tau cuaj phaj nqaij yim phaj hno rau nkawd ob tug ua niam ua txiv lawm. Nej nrog luag tias niam thiab txiv tsa lub xeeb, niam thiab txiv txhob mus nrhiav nram mab nram suav na, tsam mab pom mab cem suav pom suav luag, los nrhiav peb cov ua tub ua nyab tshuav niam thiab txiv peb tas peb taws nqaij mus luaj liab peb tas peb taws mus txhuv ntsiab, los nrhiav hauv kuv ua tub ua nyab thiab ua ntxhais ua vauv no na. Lauj, hnub no tsis muaj zoo lauj, tsa nkawd hov lub cawv xeeb cawv lav, tsa lub cawv xeeb cawv xwm kom sawv los mus. Txij hnub no hmo no mus kom Ntxoov Neeb thiab niam Ntxoov Neeb nkawd mas tsis qiag neeb qiag tshuaj dab tsi, kom los nyob dawb nyob huv nyob dawb nyob zoo. Lub cawv xeeb los tsis tawm tuaj, lub cawv lav los tsis tawm los lawm, tsuas muaj nyob dawb nyob huv nyob dawb nyob zoo lawm xwb no lauj. Sawv tsuas muaj nyob dawb nyob zoo os, sawv. Tsis sawv tag. Hais txaus luag na.